Ана тегендәге һыуыҡ һыуҙы түгергә лә һыуыҡ һыу нимәгә ул? Һыуыҡ һыу кәрәк тә, һәр шейгә. Кәрәк булғанны алып килербеҙ. Улай булғас, мәсеткә килгәнбеҙ икән, беҙ ҡайҙа килгәнебеҙҙе белергә тейешле. Был иң изге урын тип килеп өйрәнәйек. Изге урын, мына мәсеттәр беҙҙең изге урындарыбыҙ була. Аллаһ Тәғәләнең йорто тип әйтелә. Шулай булғас, беҙ мәсеттәрҙе лә үҙебеҙҙең хәл-әхүәлебеҙҙе белеп торорға тейешбеҙ. Мына, аһа, уныһы баҡ нәмә кәрәкмәй, быныһы кәрәкмәй тигән әйбер беҙҙең бөтәһендә лә булырға тейеш. Шымығыҙ, тегеләй ултырығыҙ тип мин тыймайым. Һеҙ һәр берегеҙ үҙегеҙ уже оло кешеләрһегеҙ. Һеҙгә уны әйтергә лә кәрәкмәй. Яра, мына ошо ерҙәрҙәй бит беҙҙең әле мына килгән халҡыбыҙ, йәмәғәт тип әйтәм. Бөтәгеҙгә лә мына бөгөнгө көн, йома көнө, ул изге көн. Мосолман донъяһының оло байрам көнө була ул. Мосолман өсөн ул, ауыл мосолмандары өсөн хажға килеп ҡайтҡан һымаҡ нейҙә дәрәжәлә тиңләштерелә. Шулай булғас, беҙ былай ғына килеп ҡайтыуҙар булмаһын. Мына шунда килгәнбеҙ икән, беҙ әле йома намаҙына ла өлгөрөргә тейешбеҙ. Йома намаҙын да мына бер-беребеҙгә эйәреп, уны ла үтәргә тейешбеҙ. Ә инде мына хөтбә әҙерәк әйтеп үтергә кәрәк. Хөтбәһе тоже булырға тейеш. Мына ҡорбан тигән һүҙ ул мына егеттәрҙең Ғата менән Рөстәм ише берәй бар инеме? Махмудин, эйе, мына салдырған ҡорбандары ҡабул булһын. Уларға Аллаһ Тәғәлә именлек бирһен тип әйтәйек. Йорт ерҙәрҙә бәрәкәт булһын, ауылда бәрәкәт булһын. Мына ауылдаштарыбыҙ ул элекке өйрәнгәнсә генә армияға китте түгел, улар әфәт урынына киткәндәр, мына һуғыш ғәләмәте барған урындарға киткәндәр икән. Уларға шуларҙың тыныс имен йөрөп ҡайтыуҙары өсөн, шуларҙың именлеге өсөн тип салдырған ҡорбандары ҡабул булһын. Беҙ ана шуны ҡабул булһын тип, улар кеше ит ашағы килгәндә ҡорбан салмай, ә Аллаһ Тәғәләгә, мына Аллаһ Тәғәлә ҡаршыһында уны бурыс итеп алып, үҙебеҙҙең мына ней менән, үҙ теләктәре менән шулай ашатырға тырышып тороуҙары ул кәрәк. Аллаһ Тәғәлә уларҙың шундай изге ғәмәл ҡылыуын белә, белеп тора. Беҙ күрмәһәк тә Аллаһ Тәғәлә күрә. Шулай булғас, Аллаһ Тәғәлә бөтөн әйберҙе лә күреүсе, белеүсе. Ә инде беҙ үтәүсе генә булып торабыҙ был ерҙә. Шулай булғас, беҙ уның ҡушҡанын үтәп, тыйғандарынан тыйылып йәшәүселәр булабыҙ икән, беҙҙең донъяларыбыҙ ҙа имен барыр. Мына ошолай киткән егеттәр, мына мин исемдәре менән исемдәп тә әйтәм. Илдар китте, Шагалин Илдар Таштимер улы китте, мына Ришат китте, Таһиров Ришат Зиннәт улы, Радмил Раян улы, Рифат Фәнүр улы, мына Хәлит ағайҙың кейәүе Илнур ҙа киткәйне бит инде. Улар бөтәһе лә имен йөрөп ҡайтһындар тип, мына ошо әлеге шундай әфәттәргә әллә ни беҙҙекеләр китеп бүтән ундай нейҙәргә бармаһындар, китеүселәре лә имен ҡайтһындар тип торайыҡ. Беҙ күмәк доғалар ҡабул була бит инде. Беҙ күмәктәп шул имен ҡайтыуҙарын һорап торайыҡ. Уларҙың шулай, улар бер ҙә лә теге учение һымаҡ урында түгел, армия хеҙмәте лә түгел, ә бит һуғыш урыны барған урындарға киткәндәр икән. Шулай булғас, беҙ уларҙың шундай ауыр нейҙе һайҙауҙарына, ауыр нейҙе ил һаҡтау нейе менән киткән ней бит инде. Уларға имен йөрөүҙәр генә теләп ҡалырға кәрәк беҙгә. Әфәттәргә тарымаһындар, аяҡ ҡулдары менән киттеләр, үҙ нейҙәре менән төҙөк хәлдә киттеләр. Шулай Төҙөк көйө ҡайтып ғаиләләренә, ауылға имен ҡайтыуҙар булһын тип торайыҡ. Беҙ һәр беребеҙ ҙә шундай ниҙә булып ҡалайыҡ, доғала булып ҡалайыҡ. Беҙҙең улар беҙҙең беребеҙ ҙә сит кешеләр түгел, беҙҙең ауылыбыҙҙың кешеләре. Шулай булғас, беҙ үҙебеҙҙең ауылыбыҙ кешеләрен беҙ үҙебеҙ ихтирам итеп өйрәнәйек, уларҙы яратып торайыҡ. Ҡосаҡлап ярата алмаһаҡ та, телебеҙ менән маҡтап, шундай имен генә юлдарҙа йөрөһөн тип әйтеп торһаҡ та, беҙҙең ана шул һәр беребеҙҙеке лә доға булып ҡаласаҡ. Ә инде Аллаһ Тәғәлә беҙҙе бөтә нейебеҙҙе лә белеп торғас, ул мына беҙ үҙебеҙҙең мына шундай нейебеҙҙе белергә кәрәк. Яра мына улар имен йөрөһөндәр, имен ҡайтһындар, ауыл халҡында ла именлек булһын, ауылда бәрәкәт булһын тип торайыҡ. Бәрәкәтте аҡсаға һатып алып булмай, уны Аллаһ Тәғәлә бирә бит инде. Бирелгән мына бәрәкәттәр менән имен йәшәргә тип торайыҡ, бөтәбеҙ ҙә тырышып тороулар булһын, имен итеп йәшәргә. Ә инде мына шундай бөгөнгө ней көндә мына беҙҙең оло байрам көнө, йома көндө шундай үҙегеҙгә ул как мына мосолмандың шундай ни ваҡыты була инде. Уның салған ҡорбаны ҡабул буласаҡ. Ҡанының әле тәүге тамсылары ергә төшкәнсе үк Аллаһ Тәғәләнең фәрештәләре ул теләктәрҙе беҙҙең апарып еткереп тә ҡуя уның нейенә. Шулай булғас, фәрештәләр ҙә тик тормай эшләйҙәр. Беҙ фәрештәләрҙең дә барлығына ышанырға тейешбеҙ. Аллаһ Тәғәләнең берәү булғанына, уның берәү ер шарында бөтөн хаким булыуы ла беҙгә бер ҙә лә сер булып ҡалырға тейеш түгел. Беҙ шул хакимгә генә буйһоноп, шуныңса йәшәп өйрәнергә тейешбеҙ. Шуныңса йәшәһәк, беҙҙең йәшәйешебеҙ ҙә дөрөҫ булыр. Мына ҡорбан тигән һүҙ Аллаһҡа яҡынайыу өсөн була инде. Аллаһ ҡорбан тигән һүҙгә килгәндә ул ғәрәп теленән ҡарубә, яҡын булыу тейелә. Йәғни Аллаһҡа яҡын булыу тигәнде аңлата. Нәҡ шуға ла Аллаһы Рәсүле шулай тигән. Ҡорбан ғәйет көнө булһынмы, Аллаһы Тәғәлә ҡаршындағы иң яҡшы ғәмәл ҡорбан малының ҡанын ағылыу, йәғни ҡорбан салыу тейелә. Был хайуан хөкөм көнөндә үҙенең мөгөҙ тояҡтары һәм тиреһе менән ҡылынған ғибәҙәттең тере шаһиты буласаҡ, булып киләсәк тейелә. Уның ҡан тамсылары ергә төшөп өлгөргәнгә тиклем үк Раббы ҡаршыһында оло урын алырҙар. Шуға ла йәндәрегеҙ тыныс булһын, йәғни Аллаһтың әжер биреүенә ныҡлы ышанығыҙ тейелә. Мына сөнки имам Әбү Хәнифә мәҙһәбендә лә ҡорбан салыуҙы мотлаҡ тиһә лә, уны зәкәт түләрҙә, йәғни нисабы булған бай кешеләр өсөн генә тейешле тигән. Мәликиҙәр әйтеүсә, әгәр кешенең йыл дауамында ҡорбанлыҡ мал һатып алырлыҡ байлығы ятҡан икән, шул осраҡта ҡорбан салыу уның өсөн ныҡлы сөннәт булып килә. Беҙҙә сөннәт булараҡ әйтелә инде. Беҙгә пайғамбарыбыҙ ҙа әйтеп ҡалдырған, ҡорбан һеҙҙең йәндәрегеҙҙе паҡлаясаҡ тейелгән бит инде. Бына йәндәребеҙҙе һаҡтар өсөн ана шул үҙебеҙҙең бәлә-ҡазаларҙан ышыҡлап тороусы ышыҡ пәрҙә булып тора торған әйберебеҙ. Беҙҙең башҡа таяҡ тотоп йөрөүгә лә кәрәкмәй, мылтығы ла кәрәкмәй, балта һалып та түгел. Ә шул булған доға менән, ҡорбанлыҡ менән беҙ уже ҡоралланған булып шутталасаҡбыҙ. Шулай булғас, беҙҙең мына Раббың ризалығы өсөн тей, ҡыл, намаҙ ҡыл һәм ҡорбан сал. Муллыҡ сүрәһендә шулай тей. Ошо көндән башлап беҙҙең ҡорбан салыу өсөн 3 көнөбөҙ буласаҡ. Был ҡорбан нейендә, байрамында була торған нейҙәр инде. Ә шулай ҙа ла улар уның нейе барыбер бер үк мәлгә нитеп ҡуя инде. Мына Пайғамбарыбыҙ Ибраһим пайғамбар ваҡытынан килә инде беҙҙең ҡорбан салыу тигән нейҙе. Мына унан һуң да әле Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу ғәләйһи вәссәләм дә беҙгә шундай васыят итеп ҡалдырған. Ҡорбанлыҡ хайуан төрҙәренә килгәндә, һарыҡ, кәзә, һыйыр, буйвол, дөйә малдарын ҡорбан итеп салырға була. Бына ул уларҙың ниндәйҙер бер енестә булыуы шарт түгел. Тимәк, тәкәләр ҙә, кәзәләр ҙә, кәзә тәкәләре булһа ла, үгеҙ булһа ла, ул ҡорбанлыҡ була. Атыу яҡ тәкә генә салам, яҡ тегеләй бына тип кенә әйтеү ул ухаттың дөрөҫ үк булмай. Нимәне булһа ла ҡорбанлыҡ итеп китерәң икән, шул дөрөҫ буласаҡ. Һеҙҙең ниәтегеҙ дөрөҫ булырға тейеш. Быны ит ашау нейенән салынмай, ул Аллаһының ризалығы өсөн, Аллаһ Тәғәләнән ризалыҡ алам тигән нейҙә була инде, ниәттең дә башы шунан була инде. Мына ҡорбанлыҡ малды салған ваҡытта ла дөрөҫ итеп салыу нейе бар бит инде. Уның мына уны хәҙер һеҙ беләгеҙ инде. Салған ваҡытта бисмилла Аллаһу акбар, Аллаһ исеме менән Аллаһ иң бөйөк тигән доға әйтелә. Шулай тағы ла өҫтәйҙәр: Аллаһумма һәҙә минкә вә ләкә. Йә Аллаһ, был һинән һәм һиңә тейелә инде мына. Шуға беҙ ҡорбанды шундай нейҙәрҙә салабыҙ икән, беҙҙең ҡорбандарыбыҙ дөрөҫ буласаҡ, беҙ уныға бер ниндәй ҙә шикләнеүҙәребеҙ булмаһын, шикһеҙ генә әйтеп, мына Аллаһ Тәғәлә ҡабул итһен тип кенә беҙ хәҙерге ваҡытта үҙебеҙҙең йөрәктәребеҙҙе лә уже тыңдап өйрәнергә тейешбеҙ. Беҙҙең йөрәктәрҙә лә бит гел уйын-көлкө тигән әйберҙәр булмай. Хәҙер әҙерәк һуғыш ерҙәрендә йөрөгән кешеләргә лә ҡыйындар инде, уларға ла Аллаһ Тәғәлә шундай нейҙәр бирһен тип беҙ үҙебеҙҙе үҙебеҙ шундай ней менән йыуатып тороусыларҙан булайыҡ. Мына ярар ошо ҡорбандың нейенә, хөрмәтенә Ҡөрьән аяттары ла уҡып китәйем. Ул бер беҙҙең нейҙәргә генә ҡағылмай, мына беҙҙең араларыбыҙҙа булмағандар ҙа бар бит инде, был донъянан китеп барғандарҙың да рух шәрифтәре тейбеҙ беҙ, уларҙың йәндәре бар. Һәр бер йәндәр ҙә ошолай беҙҙең яндарыбыҙға килеп, ошо мәсеттәргә килеп йыйылып, ишек төптәрендә уже көтөп торалар. Беҙ уларҙы ла ҡурҡытып өркөтмәйек, йәндәрҙе лә, фәрештәләр ҙә килгән икән, беҙҙең ғәмәлебеҙҙе белер өсөн киләләр улар. Беҙ ниндәй ғәмәл менән йыйылғанды беләләр. Шулай булғас, беҙҙең ғәмәлдәребеҙ ҙә дөрөҫ булһын, уй-ниәттәребеҙ ҙә һәйбәт, тура юлдарҙа булһын. Илаһи ниәт ҡылдым, Ҡөрьән сүрәләре уҡымаҡҡа, Аллаһ Тәғәләгә сәнә өсөн, Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу ғәләйһи вәссәләмгә доға булһын, доға өсөн. Мына ошо мына йорт ерҙәрҙә бәрәкәт булһын, ауылдаштарыбыҙға именлек булһын тип, бәлә-ҡазалар килмәһен, килгән бәрәкәттәрҙе лә беҙ имен итеп, дөрөҫ файҙаларға, дөрөҫ файҙалана беләйек тип йөрөйөк. Әғүҙү билләһи минәш шайтанир ражим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил ғәләмин ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Иyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Иһдина сиратал мустақим. Сиратал лазина ан'амта алайхим ғайрил мағдуби алайхим валад-даллин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡул һуаллаһу ахад, Аллаһус самад. Ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якул лаху كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام ورحمة الله وبركاته. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بسيئة فلها يجزى إلا مثلها وهم لها يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينها قيما ملة إبراهيم حنيفا ومن قنها منها المشرقين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل غير الله يبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تقف وكل نفس إلا عليها ولا تزر وتزرة ووزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعل لكم خلقها في الأرض ورفعها بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما اتقوا. إنها ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن الله كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد Ve min şerri hasidin iza hasadi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yaswasu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Amin. Ya Rabbim, ошо укылмыш Ҡөрьән Кәрим сүрәләрен бағышлап уҡыным атабыҙ Әҙәм ғәләйһи вәссәләм, әсәбеҙ Һауа радиаллаһу анһуның рух шәрифтәренә, Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу ғәләйһи вәссәләмдең рух шәрифенә, уның әһле бәйтенән булған барлыҡ мөмин мосолман ҡәрҙәштәребеҙҙең рух шәрифтәренә һәм ошонда мәсетебеҙҙә килгән барлыҡ мөмин мосолмандарыбыҙҙың был донъянан киткән ете быуын олатай өләсәйҙәрегеҙҙең, ата-бабаларығыҙҙың да рух шәрифтәре шат булһын. Я Раббы, я Раббы. Доғаларыбыҙ ҡабул булһын, Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн тип уҡыған ошо доғаларыбыҙ Аллаһының рәхмәтендә булайыҡ. Я Раббы. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан-нар бирахматика я Рабб. Аллаһу акбар. Аллаһы Тәғәлә беҙҙең доғаларыбыҙҙы ишетһен. Хәйерле көн, ауылдаштар тип әйтәм инде, ауылдаштар килгән, йома байрамында килгән ҡарҙаштар, ҡәрҙәштәр. Бөгөн беҙ шундай нигә йыйылғанбыҙ, йома байрамы, ҡорбан байрамы. Мына беҙҙең егеттәргә ислам салған ҡорбандарын ҡабул булһын. Мәхмүт ҡусты, Рөстәм ҡусты, ата ҡустыларҙың донъяларына именлек килтерһен. Шулай. Һаулыҡ, эшләгән эштәре уңышлы булһын. Һәм беҙ егеттәргә шуны теләр инек, беҙҙең киткән егеттәребеҙ имен-аман йөрөп ҡайтһындар, алтаула. Ну, вообще беҙҙең Шисәйет буйынса арыу егеттәр киткәндәр ул. Бөтәһе лә имен ҡайтһындар. Бөтәһе лә Ҡай, имен. ҡай ауылдан ғына Ҡай китһен, ауылдан Башҡортостандан ғына. киткәне лә, бүтән Рәсәй еренән киткәндәр. Уларға шуларға һаулыҡ теләйек, уларға именлек булһын, имен-аман йөрөп ҡайтһындар. Кисә беҙҙең Беләреттә президиум ултырышы булды үҙебеҙҙең советтан. Унда тоже әйтеп киттеләр бит инде беҙҙең егеттәрҙе исемдәрен әйтеп, иҫкә алдылар. Бөгөнгө көндә күп кенә ауылдарҙа ҡорбан салғандар, шул ҡорбанды районда ашатҡылар бөтәләр. Сөрмәндә, Шығайҙа, мына күрше ауылдарҙа була. Һәм шуны әйтеп китке килә, беҙҙең егеттәргә Биләрет районы ҡалаһынан и ауылдарҙан гуманитарный помощь иң күп биргәне ошо Биләреттеке икән, Биләрет районынан. Кисә унда берәү выступать итте, Росгвардияның неге, ул как кураторында. Но әйберҙәр, Биләреттекеләрҙекен күрәтмәйҙәр. Пресста ла юҡ, яҙмайҙар ҙа, итмәйҙәр ҙә, иң күбе беҙҙеке булған. Аҡсалата ғына 500 мең йыйылған, аҡса ғына булған. Ошо бер ай эсендә генә. Ә күпме әйбер киткән унда әйберҙәр. Что-то улар, а мына ҙур ҡалалар ата, Стәрлетамаҡ, Уфа, Салауат ҡалаларынан юҡ ти. Әҙ генә ти унда, Мирзәдән ти. И һәм и беҙҙекеләрҙеке күбеһе үҙебеҙҙекеләр барып етмәгән. Сит нидәге барып еткән, икесе зонаға. Шуның өсөн хәҙер был куратор үҙе специально йөрөй инде инде. Когда Иван үтә барғанда, ул аппарат тапшырған үҙе. Һәйбәт булған ваҡытта. Ана алап киткәндәр ҙә уже эләк булған. Целый газелдәр киткән, киткән, берәү ҙә барып етмәгән ти. Шуның өсөн рәхмәт әйттеләр инде беҙҙең ауылдаштарға, мына беҙҙең ауылдан да көс булған бит инде, күрше ауылдарҙан да бөтәһе. Беҙҙең президент исеменә һеҙгә бик ҙур рәхмәт ти. Ойоҡбаштар ҙа, салбарҙар ҙа, итектәр ҙә, бөтә нәмәләр барған, продуктлар ҙа барған. Шуның өсөн иң күп киткәне беҙҙең Биләрет районы булған. Шуға уларға һаулыҡ теләй, ҡалған ғүмерҙәре чтобы имен-аман йөрөп ҡайтһындар, иҫән-һау булһындар, бирешмәһендәр. Сәләм әйтерегеҙ бөтә туғандарына исеменән бергә. Мына ҡорбандары һәйбәт ҡабул булһын. Ҡабул булһын. Ҡабул булһын, эйе. Уларға һаулыҡ, именлек, бөтә ауылдаштарға, ауылдарға именлек. Ауыл йәшәһен, ауыл имен булһын. Бөтә бәлә-ҡаза ошо бөтөн имен-аман ул тамамлаһын һәм егеттәребеҙ әйләнеп ҡайтһындар. Рәхмәт. Иншалла шулай булыр. Эйе. Яра, мына ошо, мына әйткән һүҙҙәр бөтәбеҙҙең дә беҙҙең теләктәребеҙ. Бер булһын. Уйҙарыбыҙ даже беҙ хәҙер дөрөҫ итеп уйҙап өйрәнәйек, дөрөҫ итеп һөйләргә, һөйләшеп тә өйрәнергә беҙгә уже пора, дөрөҫ кенә итеп, кәрәген, кәрәкмәгәнде беҙ лаҡылдай беләбеҙ, ә беҙ теләктәребеҙҙе инде мына дөрөҫ кенә теләктәр теләп торһаҡ, ул Аллаһы Тәғәлә кешене үтәнән үтә күреп тора. Китеүселәр һәр береһе лә имен ҡайтһындар, мына бөтәһенең дә атаһы бар, әсәһе бар, тыуғандары бар, яҡындары, ҡатындары, балалары бар. Имен ҡайтһындар, балалары эргәһенә имен ҡайтһындар, әсәйҙәр эргәһенә имен ҡайтһындар, аталары эргәһендә. Яра уларҙың шундай ҡыйын ваҡыттарҙа, шундай ҡыйын хәлдәргә тарымаһындар. Ҡалай булһа ла Аллаһы Тәғәлә уларға сабырлыҡ бирһен. Мына беҙҙең ошо салдырған ҡорбандарыбыҙ ҙа шул уларҙың именлеге өсөн тип, Аллаһының ризалығы өсөн тип салынған икән, ул ярҙамы булмай ҡалмаҫ тип беҙ ышанабыҙ шуныға. Яра бөтәгеҙгә лә шундай яҡшылыҡтар ғына беҙҙең арабыҙҙа булһын, бөтәбеҙҙә лә яҡшы теләктәр булып торһон, яҡшы һүҙҙәр һөйләһәк, яҡшы нәмәләрҙе күҙҙәребеҙ күрһә, ҡолаҡтарыбыҙ һәйбәт хәбәрҙәрҙе ишетһә, инде Аллаһы Тәғәлә беҙҙе яратмай ҡалмай, үҙенең рәхмәтен дә бирмәй тормаҫ. Шулай булғас, уның биргән рәхмәттәре беҙҙең ошолай йөрөп ятыуҙарыбыҙҙа уның рәхмәте менән генә эшләнә. Беҙ дарыу ашап ҡына йүнәлеп киттем түгел, Аллаһы Тәғәлә беҙгә ана шундай дарыуҙы ла ҡабырға сәбәп иткән икән, ә инде беҙҙе ошолай тәҡдир менән йөрөтөп йәшәтә икән, беҙ тәҡдиргә лә ышанайыҡ, беҙҙең тәҡдиргә күпме бирелгән ғүмерҙәребеҙҙең дауамлылығын бер Аллаһы Тәғәлә белә. Ә шулай ҙа ла мына Аллаһы Тәғәлә әмер итә икән, бер ерҙәре лә һыҙырылмай, даже сыйылмай ғына имен ҡайтһындар тигән теләктәребеҙ һәр ваҡытта ла булһын беҙҙең. Мына шундай теләктәр теләп беҙ үҙебеҙҙең ҡустыларыбыҙға, ул күптәре улдар, тыуғандар, улар һәр береһе лә имен йөрөһөндә. Хоть күрше ауылдарҙа булһын, хоть ҡаланан киткәне булһын, икенсе райондан китһә лә, беҙ бөтәбеҙ ҙә бер Әҙәм ғәләйһи вәссәләмдең балаларыбыҙ, беҙ бөтәбеҙ ҙә бер ҡәрҙәштәребеҙ. Шулай булғас, беҙҙең ҡәрҙәштәребеҙ бөтә ерҙәрҙә лә имен йөрөһөндә, еңеү яулаусылар булып ҡайтһындар, Алла бирһә, иншалла шулай булһын. Бөтәгеҙгә лә һаулыҡ, сәләмәтлек бирһен, теүәллек, сабырлыҡ бирһен, ошолай динебеҙҙе ҡеүәтләүсе, динебеҙҙең нейен, көсөн арттырыусылар булып, беҙҙең йәштәребеҙ тора. Шулай булғас, мына ошолай мәсеттәрҙә лә йәш кешеләрҙең күберәк булыуы, ул оло дәрәжә беҙҙең өсөн, оло дәрәжә булып тора. Беҙ Аллаһы Тәғәлә беҙгә ҡушҡан дәрәжәләр тип ҡабул итәйек шуны. Беҙҙең дәрәжәләребеҙҙе ул тағы ла арттырасаҡ. Тағы ла беҙҙе именлек яҡлы итәсәк. Бына именлек яҡлаусылар булып шутталасаҡбыҙ. Мына шулай мәсеттәрҙә лә беҙ күмәк булһаҡ, яра бөтәбеҙгә лә шундай Мына ошо бер теүәллектәр, именлектәр булһын. Әйҙә, мына ошо алты егеткә беҙҙә активте тәбәтендә, актив берекетелгә тейештәр. Уларҙың барып өйҙәренә барып, беҙ үҙҙәренең положениеһын, социальный вопростары булһа, төрлө вопростары булһа, белешеп йөрөргә тейешбеҙ. Кисәге мин мына беҙҙең Исмагилов Илнурҙың семьяһын күрҙек, барҙым. Кисә мин вопрос бирҙем тигәндә, ул потому что ул өс бала атаһы. Путиндың әйтеүе буйынса многодетныйҙарҙы ҡайтарырға тейештәр бит, 200 кеше. Әле бара унда вопрос, кисә мин бирҙем унда. Ней, сортировка баҡмайым тип. Ҡарайҙар, тәүлә кемдәр ауырығандары ҡайтаралар икән. Мына Газалов Радиктеке ҡайтҡан бит, Рамилдеке, то есть ҡайтҡан, ауырып ҡайтҡан, тоже өс бала белән бит. Хәҙер Илнурға вопрос биргәйем, Илнурҙыҡына. Ҡарайҙар инде, ул ҡасан китте? Унда китте ул 16 октябрь киткән, әйе? Ун етенсе октябрҙә уже ул кергән уже, как контракт мыйға инде, договор буйынса. Исте ошо ноябрҙең ун алтыһы, ун етенә әттем, ул передовойға сығып өлгөрмәһә, уны ҡайтаралар бияҡҡа кире. Многодетный. Так вот, өс бала уже уның. И теге кисәнге куратор, уже кисәге ул баш нигә, баш военком түгел, Уфаға түгел, өстән әллә ҡайҙа уларҙың нее бар. Мәскәү яғында командующий какой-то. Шуға звонить итеп, WhatsApp-тан ебәрҙеләр ҙә был исемде яҙып, исемен, фамилияһын, балдарын, нисә балаһы бар, өс балаһы бар, семьяһы, нисә йәшлектәрҙе. И мына уны вопрос решается. Может, ул ошо 16 мәһәттән может өлгөрөр ҡайтыр тиҙәр инде. Ҡайтарырға тейештәр тип баралар инде. Шул ғына. Бик ҡыйын мәсьәлә. Күп балалар ниләр. Өс бала менән ҡайтарһындар, әй, ул Путиндың нее бушҡа китергә тейеш түгел. Ярар, теләгегеҙ бар икән. Ярар, ошо изге эште башлап, ир егеттәребеҙ, Ғәфәр, Рөстәм, Мәхмүт ҡустыларға ҙур рәхмәт ҡорбан салдырыуҙарына. Ир егеттәребеҙ имен-аман, иҫән-һау ғына ҡайтып төшһөндәр ауылға. Шулай имен ҡайтыуҙар булыр. Имен-аман, имен. Хызыр менән Ильяс юлдаш булһынларға, имен йөрөһөндәр, имен юлдарҙа йөрөһөндәр. Мортар бөтөп иҫән-һау ғына ҡайтып төшһөндәр, бөтәһе имен-аман ғына, имен-аман ғына, иҫән-һау ғына ҡайтып төшһөндәр. Ярар, имен йөрөһөндәр, имен ҡайтһындар. Йөрөйҙәрме? Йөрөйбөҙмө? Ярар, бөтәгеҙгә лә мына шулай тырышып тороуҙарығыҙ булһын, һауҙыҡ бирһен Аллаһы Тәғәлә, һауҙыҡ, сәләмәтлек, сабырлыҡтар бирһен. Гел теге бырх итеп тулып китергә түгел, сабыр ҙа итеп өйрәнәйек. Беҙ сабырлығыбыҙ арҡаһында күп нәмәгә ирешә алабыҙ. Ә инде бырхылдап йәһәт кенә тоҡанып китәбеҙ икән, ул беҙҙең файҙаға булмай. Шулай булғас, сабырлыҡ бирһен тип Хоҙайҙан сабырлыҡ бирегеҙ. Етмәгәне инде ҡағанын һауҙығыҙға зарланағыҙ икән, һауҙыҡ һорағыҙ. Бүтән нәмә етешмәй икән, уныһын да һорай беләгеҙ. Кемгә байлыҡ кәрәк, кемгә бүтән нәмә, ул уже уныһын да һорай беләгеҙ. Шулай булғас, һеҙ һорағыҙ ти, мин бирермен ти. Беҙ сабырлыҡты күберәк һорарға тейешбеҙ. Сабырлыҡ булһа, бүтәне үҙе килә, киләсәк. Әйҙәр әҙерләүҙәргә, әҙерләүселәргә, именлек йорт ерҙәрегеҙҙә бәрәкәт булһын, ошолай аш-һыуҙарыбыҙ һәр ваҡытта ла өйҙәрегеҙҙә лә булып торһон, ошолай йыйылып, ошолай үҙебеҙҙең мына хөрмәт итеү йөҙөнән шулай эшләнгән эштәрегеҙ Аллаһы Тәғәләнең ризалығы өсөн тип эшләнгән ҡорбандарығыҙ ҡабул булып, үҙегеҙгә изгелектәр булып ҡайтһындар. Мына шулай ҡыйын юлдарҙа йөрөгән мына егеттәребеҙ ҙә имен ҡайтып, беҙҙе ҡыуандырһындар. Мына беҙ имен килдек тигән ниҙәрҙе беҙ бөтәбеҙ ҙә ишетергә насип итһен. Улар теүәл һәр береһе лә һәр ағыҙаһы менән үҙ аяҡтарында, үҙ ҡулдарында теүәл ҡайтһындар.